Taith i ddarganfod calon Gwlad y Basg. Y brenhines y hun wedi cyrraedd Santa Marina. Ardal sy'n teimlo'n gyfarwydd, ond a'i llais ei hun. Y iaith ydi calon y diwylliant, ynde? Boligi. Boligi. Siŵr fyddai'n pigo pethau fyny ar hyd y daith. Arlwy sy'n dal llygaid pawb. Does dim byd fel un yng Nghymru, nag oes? A maen nhw'n synnu gyda'r choco. A cherdd yn rhoi bywyd i'r siwrne. Gwlad y Basg, Gwilym Bowen Rhys, ar gael nawr ar S4C Click a BBC iPlayer. Nawr ar S4C, darllediad gwleidyddol gan Llafur Cymru. Ymhen ychydig o fusodd, mae Cymru yn wynebu dewis. A cwestiwn i chi yw, pwy sydd yn y sefyllfa orau i arwen Cymru? Sefydlodd Llafur Cymru datganoli. Ac ni wedi treulio cenhedlaeth yn defnyddio ein pwerau yn ofalus, yn gyfrifol, a bob amser bydd pobl Cymru. Trwy 4 blynedd ar 10 o gynnu toriad, gwynebodd Cymru toriadau dwfn. A tra bod gwasanaethau cyhoeddus wedi torri ar draws gweddill y Deyrnas Unedig, defnyddio Llafur Cymru pob pŵer oedd gyda ni am ddiffyn pobl rhag y gweitha. Ond doedd hynny ddim yn hawdd, ond oedd hi'n bwysig. Yn etholiadau mis Mai, bydd Cymru'n dewis eto. Ar ôl blynyddoedd o oroesi, nawr gyda'r arian o San Steffan yn llifo eto, gallwn ni ddechrau buddsoddi a mynd tu hwnt i ymdopi. Fel arweinydd y Blaid Lafur, dwi'n arwen cenhedlaeth newydd i'r bennod nesaf. O'r un eisiau canolbwyntio ar cynnydd nesaf, byddwn ni'n gwneud ein trafnidiaeth gyhoeddus yn fwy fforddiadwy gan gynnwys cap o 2 bunt ar brisiau bus, gan adeiladu ar deithio bws am ddim i bobl dros 60 a prisiau am bunt i bobl ifanc. Am flynyddoedd wnaethon ni yr hyn gallen ni, a dyma lle mae'r dewis yn dod yn glir. Mae Plaid Cymru yn siarad am uchelgais, ond dyn nhw ddim eisiau chi glywed i uchelgais nhw dros annibyniaeth a chwalafar Deyrnas Unedig. Mae reform yn masnachu mewn dicter ac atebion hawdd. Maen nhw eisiau chi fod yn ddig, neu ni eisiau chi fod yn well. Mae Cymru yn heiddi gonestrwydd ynghylch y dewisiadau sy'n o'n blaenau ni. Dyn ni ddim yn gwadu'r heriau mae Cymru'n wynebu, ond dyn ni yn cynnig rhywbeth gwahanol. Cynllun difrifol ac uchelgeisiol, wedi seilio ar brofiad, wedi wreiddio mewn datganoli, wedi ganolbwyntio ar gyflawni. Felly, ymhen ychydig o fusoedd, mae Cymru yn wynebu dewis clir. Cynnydd gyda chynllun neu protest heb ateb. Pleidleisiwch dros Llafur Cymru ar faes seithfed am genhedlaeth newydd o arweinwyr Llafur sydd â dyhead uchel i chi ac i'n gwlad.